Tuchun kan dihlak i a hrawm dingin ka duhmi Baibal caang hmasat bik ah ka van rel hmasa lai. Hebru cakuat a ngan pahra a hme 26 le 27 hi ka van rel lai. Biatak kha hngalhter kan si hnu i kan sual lengmang peng ko ahcun sualnak thenhnak caah raithawinak zeihmanh um ti lo. Kan ca i a tangmi cu biaceihnak le Pathian a dohmi hna a hrawktu ding mei ṭihnung lawng kha a si ko cang. Ka hin biatak kha hngalhter kan si hnu i a ti le ka khan version dang Mirang Bible hna cun biatak ti lawng kha si lo the knowledge of sin ti le biatak kong ti deuh khi a va si. Cun Rom pariat A hme pakhat hi pakhat pahnih ka van rel lai. Hi kan Lai Bible in si loin King James Version in ka van rel lai i Cucaah atu cu Khrih Jesuh chungah a um i titsa duhnak in si loin thlarau duhning in a nungmi hna caah cun sual phawt awk um ti lo. Khrih chung i ummi thlarau phung nih cun sual le thihnak phung in a kan luatter. Kan Cathiang relmi Bawipa nih kan dihlak caah a thar tein thluachuahnak kan pek piak ko seh. Tuchun kan dihlak caah hrawm dingah ka duhmi cu Pathian thinhuntertu, Pathian ingpuantertu kan si sual maw ti kha van langhter van chim ka duh. Pathian nih hin Israel miphun hi amah caah miphun thiang le a ro caah a thimmi hna an si. Miphun dang nak hna in an tam ruang le miphun dang hna nakin an fel an ṭhat deuh ruang si loin Pathian nih an pupa hna sinah chiatser biakam a rak tuahmi tlamtlinternak hnga ding caah Bawipa nih hin a thimmi hna an si ti kha Deuteronomy ngan pasarih hme paruk pasarih fiang tein kan hmuh. Le cucaah cun amah Pathian nih hin a mitmu falai bantukin a zoh hna i a hruai hna i thluachuah a pekmi hna an si ti zong kha Baibal fiang tein kan hmuh. Amah duhning in a cawnpiak hna i shape a tuah hna. Kawl holh cun pung a tui hna kan ti lai. Le khakha a suaisam hna. Le Israel timi cu sullam cu Prince of God ti si le Pathian siangpahrang rocotu ti kha si ko. Le hihi Vawlei phung zong ah hin siangpahrang a rocotu hi siangpahrang nan fapa tampi a nei ko hna nain a rocotu hi crown prince an ti hna le amah nih nu takfa kan ti lai cu kan lai kan lai phung ning cun nu takfa miphia khawngci i a hrinmi fapa upa kha siangpahrang rocotu ah ruat a si. Le Paul nih hin A chimmi cu titsa in Israel mi kan dihlak hi kan si dih lo tiah Rom cakuat a ngan pakua hme paruk pasi pariat hin fiang tein kan cawnpiak le Abraham tefa laksawng hin a zummi lawnglawng hi Israel mi kan sinak kong zong kha Paul nih Galati cauk chung hin pathum chung an kan cawnpiak le zumtu hna hi A ngaingai tin zumtu mi piangtharmi Khrih thlarau a neimi lawnglawng hi Israel taktak cu kan si i Pathian fa taktak cu kan si ti hi Pathian bia nih hin fiang tein a kan cawnpiak. Le Paul nih hin Khrih he an kan a fa kan si lawng so rocotu zong kan si tiah Rom pariat 17 hin kan chimh. Le cucaah hin ca Paul nih hin Israel mi hna Pathian fale hna sual ruangah an cung i tlungmi rawhralnak hi kan cung i phak ve nakhnga lo ding caah le midang Zohchung ding kan nunnak hnga caah ralrinnak hi Korin cakuat pakhat Korin kuat khatnak a ngan pahra chungah kan rel tik kan fiang tein kan hmuh. Le Paul nih hin Biakam Hlun chung i Moses cauk chung i a lak in Korin cakuat chung hin summarize a tuahmi si, a tawinak ah han chimmi si. Le Israel miphun hi Egypt saltannak chungin Moses nih hin Biakam ram ah a kalpi lio hna ah hin a ngaingai ti cun Egypt ram in Rili Sen a kalpi lio hna hin harsatnak phun tampi an tong. Le Egypt ram in Rili Sen an tan hnu ah Rili Sen rili kam in an kal ahcun Egypt Canaan ram kha ni 30 hrawnghrang lawngah 30 hrawnghrang rau in phak khawh tiah scholar ṭhenkhat nih cun an ti. Le Egypt ram in an chuah hin Israel mi hi kum kum 20 chung hriamtlai kho pa lawng te hi tingruk kan ti la cu 600,000 tingruk hi an si. Le ngakchia le nunau he hna le bang cun tinghnih tinghnih le cheu hrawnghrang cun si la tiah Bible thiam nan hin hna hin an kan cawn an kan chimh. Le Israel mi hna Egypt saltannak chungin luatnak an hmuh i Bawipa nih Rili Sen tanter hna khat leiro in tanter hna khat te ram an an phak ahhin these ram hin kum 40 chung an rau. Le these ram hin kum 40 chung an ro hin minung minung hei ruat law million pahnih pahnih le cheu hrawng hrang cu zeitluk in hlan tam ti khan an hngal ko. Le an khualtlawnnak hin nikhat nikhat ah hin suimilam nikhat in mengkua menghra hlei hi an kal kho lem hna lai lo ti kha ruah khawh a si. Le nihin ni zumtu hna zong hi Israel mi hna these ram car chung i kum 40 an kalnak Bawipa nih tinṭan training a pekmi hna hi zumtu hna nih kan i zohchun ding ah van Kanaan ram kan kalnak ah hin Bawipa nih training phun tampi in kan pek ve. Le nihin kan nun lamthluan zumtu hna zoh tik hin a tluang zungzal lai lo. Vei nih phungthluk bia an ti bantuk Mirang zong nih Kawl zong kan nei hna hna i pangpar phahmi lam a si loin hling phahmi ram hin zumtu hna hi kan kal. Le kan chan chung hin Moses hna bang cun minung dam caan cu kum 70 si i thazaang ṭhawn deuh le kum 80 a si ko. Cu hmanh ahcun a ti kan i phorhlawt pi ding hi harsatnak, sifahnak le retheihnak lawng te si ti le zumtu hna kan lamtluan hin kan i lawmhnak le thluachuahnak kan tinconak nakin harsatnak le fahnak, damlonak, ngaihchiatnak hna kan ton hi a tam deuh lai. Le hi Pathian nih hin a sawhsawh in a kan tuahmi si lo i kan caah ṭhatnak lei ah a hmai ka hin zumh awk tlak in thianghlim tein fel tein kan kal khawhnak ding ca tu hin training hi nihin ni hin an kan pek ti zong hi kan fian ding hin herh ngai. Le kum 40 chung kar an hlan nak Pathian vui tampi hi ralrinnak warning a pek hna. Le zumtu hna zong hi ralrinnak nitin kan nunnak hin Pathian nih hin a bian kan pek peng. Le Bible cahlun cathar chung kan zoh tikah Bible cahlun a uk 66 le cathar 27 kan zoh tikah hin Pathian bia nih hin vui tampi warning hin kan pek. Le Israel mi hna zong cu Moses suainak in Kanaan ram an kal lio hin Pathian nih Korin cakuat chung Paul nih a ti bantukin rili cungah hin baptisma an ing te tipil an ing minmei chungah tipil an ing an dihlak in thlarau changreu khan ei i an dihlak in thlarau ti an ding tiah a ti. Asinain ti an sinah a kal lengmang mi thlarau lungpi chung khan ti an ding ko nain Pathian lung hi an lawmhter lo tiah Korin cakuat chungah fiang tein Paul nih hin a kan cawnpiak. Le cucaah cun Pathian lung an rak lawmhter lo ruangah khan Israel mi hna hi these ram ah khan an ruak cu these ram hmun kip ah ṭhek in Pathian nih a chiah hna tiah a ti. Le cucaah cun Israel mi nih an tonmi hi a donghnak cun Pathian nawl an ngeih lo tikah thihnak lengmang kha si ko. Taksa thihnak an ton pumsa in thihnak an ton zong kha fiang tein kan hmuh. Le cucaah cun Paul nih hin Rom par 15 hme pali chungah chimmi cu Cathiang chung i aa ṭialmi vialte hi kanmah cawnpiaknak ding ca lawngte ah an si tiah a ti. Le cucaah Israel mi hna nun, Israel mi hna Pathian nih a hruainak hna hi nihin ni ah Israel tuanbia in si loin zumtu nangmah le keimah Pathian hruaining, thianghlau hruaining in a ti kha zumtu hna nih kan hmuh fian ding a biapi taktak si. Le cahlun chung i Israel mi hna hi nihin ah zumtu hna thlarau hruai ning in kan kal ning ding zul lawng te khi an si ti kha kan fian ding ka ka duh. Le zumtu hna hi Pathian dawtnak thawngin kan nih Khrihfa Khrihfa lebang he cu Laimi Khrihfabu lebang he cu atu kan mah kum 70 reng lo kan si le khakha Khrihfa kan cannak hi siangbawi te American missionary pawl an rak phaknak hi Kawlram cun 1800 le kum 13 ah an phan i Laitlang tu cun 1899 Carson te nu phan phan i atu ah kum 127 kan si cang. Le nin hin kum 70 kum 80 hrawnghrang a si cangmi minung hi cu Khrihfa Christian family in a chuak i Christian family ah a ṭhangmi kan si hna. Le Khrihfa kan ngakchia tein kan hun si hna le khakha a caan phak tikah hlanlio kanmah kan ngakchia lo hna cun voi ah kum 18 tlin cun tipil ing la ti khi si. Le khakha compulsory nawn khin Khrihfa upa tor le Khrihfa upa pawl nih khan kum 18 tlin cun tipil innak hna kha rak forh fial kha si le tipil hi kan rak ing. Le caan han kal lengmang tikah zumtu a timi hna tampi hna tipil kan ing. Cun thlarau baptisma timi zong hi Pathian dawtnak thawng kan tingco. Le holh theih lo te hna zong in mi tampi hna thianghlau laksawng a tingcomi hna zong kan um hna. Le thlarau laksawng phunphun kan tingco. Bawipa zanriah zong kan ei. Khrih thi le sa changreu le thisen misurhang zong kan ei kan ding hna. Asinain cuti kan nun ko bu ah hin Israel mi hna nih Pathian an lawmhter lo bantukin kannih zong hi Khrihfa si ve ko ṭung in tipil zong ing cang komi Thlarau laksawng zong a hmu ve komi, Bawipa zanriah zong ei ve komi kan si bu ah Khrih hi lawmhter lo hna in kan um sual maw ti kha tuchun hin kanmah cio zong kan hngal ding ah ka duh. Le Izipt ram in Pathian nih Moses hmang in a hruai hna ah khan rili sen an tan i varal ah an chuah tikah hin rili sen ral ah these ram an phak tikah hin Israel ram hin ei le din zong Egypt ram ei le din zong tampi an phorh kho lo men lai. Le rau lo a bai ah nithum lamkal ah khan an han phak tikah an phak tikah khan ti din awk um ti lo. Ti din awk um ti lo zong ah khan Pathian nih ti a pek hna. Rawl a pek hna, rawl an rawl ṭam tik zongah rawl ei awk an nei ti lo, rawl a pek hna i sa an hawt tik zong sa a pek hna i kum 40 chung these ram an um chung ah khan a dam lomi hohmanh an um lo te. Thazaang a dermi zong pakhat hmanh an um lo te. Cun an ke zong a fak lo i an angki zong ṭat lo i an keden zong a ṭat lo tiah Baibal nih a ti. Le cu in Pathian nih hin a kil, a ven, a zohkhenh hna i a hruai hna i a dawt hna i a hruai hna. Le mitmu falai bantuk taktak in a zoh hna. Asinain Israel miphun lungkhon le ṭhatlonak hi Salm chung hin Salm caṭialtu nih hin a ti le cutluk in Pathian nih a kilveng a zohkhanh thluachuah a pe ko hna nain an cung i khuaruahhar thil a tuahmi hi an philh zau tiah a ti. Nin hi zumtu tampi hna a bik in Laimi hi mah hngal lo kan tam ngai tiah ka ruah keimah ruahnak sawm mu midang nan rual rual ko ka thei lo. Pathian nih hi tluk in kan dawt. Kawlram harsatnak chung Malaysia kan han phan Indian kan han phan Pathian zaangfahnak le dawtnak thawng in refugees dirhmun in baya asylum dirhmun in Bawipa nih America hna in kan hruai Europe hna in kan hruai len hi ni ah kan dirhmun le kan sining hi hi tluk in Pathian dawtnak le thluachuahnak kan cungah a lian ngan tuk i a tlungmi hi kan philh zau cu nihin ni hin zumtu tampi hna nih hi tluk i Pathian nih cycle hmanh nei lomi cawleng hmanh nei lomi nih motorka hna duh tawk kan mong di inn ah cun kan va ti khawh bik laimi cu camphiu inn ah a ṭhu dirmi hna zong nih hin inn ṭha ṭha le inn ṭha ṭha kan ṭhut kan dir tikah kan a phorhlaw colh cu. Ne Win Kawlram i Socialist Party a rak hruai lio khan thongkhat le kua sawmruk le kum riat kum kua hrawng khan radio i ram pumpi national speech a rak pek lio hin Kawl miphun hi cu thluachuah thil ṭha tingco ding kan si lo ti le kan thil ṭha kan tin co cang kan kan phorhlaw i rawhralnak kan hman sual rak ti le Ne Win hmanh nih hin Kawlram dirhmun le Kawlram minung sining le dirhmun kha a rak ruah. Pathian bia chinchin nih cun Bible vui tampi tuk in kan cawnpiak le mi tampi hna he Pathian khuaruahhar thil a tuahmi le vel le dawtnak a zaangfahnak he ruat loin khakha khulrang tein khakha phorhlawt ruamkainak hna kan khah colh hi Bawipa he kan cungah lawm hnga ma ti ruah ngaingai awk si. Le Salm 105 van ti rihmi cu Bawipa kha ruahnak hal loin an duh paoh in khua an sa ti. Bawipa kha ruahnak an hal lo, consult an tuah lo, thla zong an cam lo si lai cu. Khakha duh paoh in khua an sa. An duhnak nih a tei hna i titsa duhnak phunphun khan tuah. A ti. Pathian kha hneksak an del. An halmi cu a pek ko hna nain an chungah derthawmnak kha khum tiah a ti. Cun Pathian nih hin thluachuahnak he tampi a pek ko hna nain an chungah derthawmnak a chiah ti. Nihin zumtu tampi hna zong Pathian thluachuah hi taksa lei thluachuah in tampi kan tong, kan dong kan ti ko nain thlarau lei ah chung lei ah derthawm ngai hna in kan umnak zong hi Khrihfa nih hin zumtu hna kan ruang ngai hi a hau cang. Le Pathian fa si ko ṭung i chung lei i lawmhnak thanuamnak zong um ve lo i thlarau ah lawmhnak zong nei ve lo i chung sivang um hi hell tlak bantuk dakaw si cu. Le cucaah cun zumtu aa timi mi tampi hna US ram ah siseh Laimi kan umnak Europe ram le Canada ram te hna zongah mah le mah hri awk min tampi hi aw mah le mah si ding i a thimi tampi cang hi le cucaah cun hi ni hi hna hi Khrihfa an si maw si tuk e Pathian zummi si maw si tuk e hmanhsehlaw hi bantuk thil te hna kan miphun lak i a canmi hi ruah ngaingai kan hau cang. Le Israel miphun cu kum 40 chung ramcar chung in vah ve lio caan ah hin lawmhnak pek petu si loin Pathian ingpuantertu le Pathian ngaihchiattertu thil tampi an tuahmi hna lakah Paul nih a langhtermi thil phun li hi Pathian a thin an hunternak le Pathian ing puanternak thil pali hi tuchun hin zumtu hna nih ralrinnak a kan pekmi kha tuchun chim ka duh. Zumtu hna sin ralrinnak a pek chim ka duh. Le pakhatnak cun Pathian khan hneksak te. Pathian khan hneksak an del te. Le putting the Lord to the test ti le khakha Mirang an ti le Pathian hin hneksak nak mi tampi hna nih hin kan tuah. Egypt ram in a phurhmi rawl ei dih tu kan ti bantuk in rawl dih ramcar ah rawl loin kan thi lai ti an vuivai. Pathian nih mana pek hna. San ho chan sa pek hna. Egypt ram an ko na bu khin Egypt ram i an um lio i sabel hram in ṭhut i sa duh tawk i an eimi khan ngai. Cu lak cun limte pek hna zong khan an an lungtling ṭhan lo, an lung a tling ṭhiam an diriam ṭhiamṭhiam lo. Le Egypt ram an um lio i Putinan te hna, Nannan te hna, Pias te hna ti bantuk mu ei awk, din awk phunphun kha purun te hna ti bantuk kha an ngai. Le cu an ngeih lawng hmanh si loin tlawhciarnak cu an ngeihnak kha tlawhciarnak le vuivainak in an khat. Le nihin ni hin zumtu hna zong hi Pathian in kan pekmi thluachuahnak cung hin vuivai tlawhciarnak hna kan nei sual maw? USA ram hna in cun first world countries kan ti mu developed countries pawl hna cun Chin miphun miphun karlak ah mi tlawmte cawh ve kan um ve tik ei le din ah piahtana kan si lo me le hang ah problem kan nei ti lo inn lo za Pathian le kan zaangfah le inn kan cawk kho lo ha apartment tang ah serem tein khua kan sa kan ṭhu diar hna. Asinain Pathian thluachuah hi tluk in kan ding tingco ko nain kan ei bal lomi mu me le hang kan ei thingthei thawthaw hna kan ei kan hruk bal lomi sut ṭha ṭha te hna kan hruk kan it bal lonak sofa ṭha ṭha cungah kan it ko na nain Pathian cung hin diriamhnak kan nei kho lo. Thluachuahnak cung hin mi tampi hna hi maya kan lung he tling lo. Kawlram ah va tlung ning le cu USA i ka ṭuan bantuk hin ṭuan ning le cu mirum ka si hnga ti hna an ti men cu Kawlram va tlung hna seh zei rum cu chim le ei khim na hmuh la lo cu Laitlang kan lo thawl le kan thingphor khan nan theih ko zapi nih le kha kha ti hna kha Pathian serset ko si cu Pathian cung i tlawhciar vuivai ko si cu le cun Pathian hi pathluachuah hmuhnak ding ca lawng hin an duh i Pathian cungah diriamh lonak le lungtlin lonak an nei tikah vuivainak in an khat i Pathian hi hneksak an del kan Laimi tampi nih kan del. Le zumtu tampi hna hi piahtana mu kan ton tik hin Pathian cu zong vialte thil khotu luatnak pe kho ti ti cu a chim hi kan a foih na nain harsatnak kan ton taktak tik ah hin Pathian duhning a si ma si lo ti zong ruat loin hi cu Pathian duhning si la lo ti phun khin bia hlawhchiarnak le vuivainak ah kan tonmi harsatnak le hneksaknak hna zong hi kan ruah tawn. Le harsatnak kan ton le problem kan ton tik zong hin kanmah kha hmu loin zeicahdah hi hi thil hi ka ton ti zong ka hmu loin kanmah he pehtlaihnak nei lomi minung cung ah khin kan harsatnak le kan piahtana le kan tonmi thil cungah khin kan va kuai cawl hna kan kutdong in kan sol sol hna hihi zumtu hna Laimi kan sining ṭhalo ngai i keimah i ka hmuhmi pakhat a si. Le cu lawng hmanh si lo mi cung i thil ṭha tete kan va tuah khawhmi hna le kan va bawmhmi hna kha harsatnak kan ton lio hna zongah tikah khan an sinin bawmhnak te hna ma silo le hnemhnak te hna kan hmuh lo tikah khan a cu lio ka tuahpiakmi thil ti bantuk hawl chuahnak te hna khin kan hman colh. Kan tuahpiak hna kha phorhlawt ruamkainak hna kan hman colh. Le cu lawng man silo Khrihfabu chung zong ah hin Khrihfabu tampi um lo kan Khrihfabu hin cun Pathian nih kan dawt le ni tiang kan ṭha rih te ka ruah. Le pastor karlak ah rianṭuantu hna karlak ah upa karlak zong ah khan ka kha problem pakhat um cun ka kha kanmah khan si lo midang kha kan sawh colh hna le ka kha midang palhnak le sualnak le ṭhatlonak ah khan mi tampi hna nih ruat in ka kha blame kan tuah tawn hna kan vuivai kan tlok ciar le cucaah cun Pathian nih hin a hmaika hin vuivai le tlawciar hi a duh lo taktak mi si amah blame tuah zong hi duh lo i kanmah ruang kan tonmi harsatnak ruang midang kha blame va tuah le va hnorsuan zong khan kan duh lo a hmaika hin toidor tein thluachuahnak ṭha chin rel in nunter hi Bawipa nih kan duhmi si. Le pahnihnak sualnak hi zeidah a si kan ti cun ingpuannak le tlawhchirnak a si. Le cucu Salm 105 ṭhiamṭhiam ah khan a tuahpiakmi hna thil Pathian nih Israel mi hna a tuahpiakmi hna thil kha lianngan ka cu An hmuh chung ah khan cun an i lawm ngai nain tlawmpal a hun ro hin an philh colh tiah a ti. Le an lak i a tlungmi harsatnak le fahnak a lokchonnak ṭamhalnak te hna tiang kan ti la cu ti lo i khakha ti hal rawlṭam an umnak vialte zong kha an hruaitu Moses cungah khan blame an tuah colh. Santlai lo ah an ruah colh. Mi fel lo, mi ṭhalo an ruah colh. Mi daithlang, hawi lawh lo ah an chiah colh. Le Moses nih hi Pathian nih vawlei cungah lungsau bikmi cu Moses a si tiah a ti. Le Moses nih hin ah kei cu zai hnawh tlak ka si ṭung lo, vuivai hnawh tlak zong ka si ṭung lo, tlawhciar hnawh ding tlak zong ka si lo. Nan vuivai nan tlawhciar mi hi Bawipa sinah pei nan tlawhciar nan vuivai si ko cu ṭhalo dah kaw tiah Moses nih hin a ti ko hna nain Moses nawl zong kha pakhat hmanh an ngai lo. Cu tikah Moses kha a thin an phawh ve. Tit le san a nungmi si ve caah Moses kha a thin phawh tikah Moses nih khin Bawipa sinah thla a cam. Moses nih Bawipa sinah thla a cam, a cammi cu hi mi hna hi ka hrinmi hna maw an si? Hi vialte minung i an phurrit hi zeitindah ka phorh khawh lai Bawipa? Tiah a celh lonak kong kha Bawipa sinah a hei tlunh. Thla a cam. Le voikhat cu Israel mi hna hi Hor tlang in Edom ram hrial in Rili Sen lam an tlaih lio ah khan mipi hi an retheih thabat tuk ruang khan an ing puang ngai. Le Pathian le Moses kha cu lio cun fak lak in an zai hnawh hna. Zeicahdah hi ram lak i thi awk hin Egypt ram na kan chuahpi tiah Moses kha fak piin blame an tuah i Pathian cung khan an vuivai. Ti lo le rawl lo mu hika hmun hin kan thi dih lai i vui kan si dih lai tiah an ti. Le khi tikah khan Bawipa nih Moses kha Moses hmangin Moses khi ti khan Bawipa nih khan an lak ah khan Israel mi hna lak ah khan meirul meirul kha an lak ah khan a thlah tikah a cuk hna le mi tampi an thi ti khan number hlei 24 in kan rel ahcun kan hmuh. Le cu tikah khan Israel mi lak ah khan hruaitu Korah le Dathan le Abiram le On nih hin mi an pum hna. An lei ah khan minung 250 upa rinchanhmi kha nih khan an dirpi hna, an dirkamh hna. Le Moses le Aaron cu an chuahhnawh hna i mi hi an thiang cio ko i Bawipa, Bawipa hi an lak um peng ve ko, um cio ko dah kaw. Zeicah Bawipa mibu chungah hin nan i hlor tiah challenge an tuah hna. Le hihi Israel mi hna hi an palh ngaingaimi pakhat, Bawipa nawlbia an buarmi pakhat cu Psalm 105 a hme 15 khan ka thimmi ka sal hna cu tawng hna hlah u a ti. Cun ka profet hna hi fahnak pe hna hlah u a ti. Cucu Deuteronomy Chronicle First Chronicle 16:22 zong ah khan cu ṭhiamṭhiam in ka thimmi chiti ka thuhmi hna ka mi hna hi tawng hna hlah u. Ka profet pawl hna zong hi ka profet hna zong hi ti hna hlah u, tawngtham hna hlah u ti kha a si. Le hihin Israel mi hna nih hin Pathian nawlbia hi an hruaitu hna ding caah a timi hna ṭuanvo a pekmi hna Moses le Aaron kha fak lakin an ti hna. Le cun hi Pathian na duh lo. Nini Khrihfabu chung zong kan ralring ngai ding simi cu Pathian i chiti a thumi hna cung i blame tuah le vuivai tlawh ciar te hna hi ṭihnung tuk ti zong kha nin le zumtu hna tampi hin kan thei lo le kanmah mithmuh chung hmanh hin a tuai chung kan hmuh experience kan hmuh mi ah pastor zei rel lomi hna le Pathian chiti mi hna zei rel lomi hna blame tuah mi hna duh paoh i suak sami minung hi ke an ṭhangcho lo. Harsatnak an tong. An nunkhua hna toi cu. Le khi bantuk kha vui tampi mithmuh kutong kan hmuhmi si. Le cun Khrihfabu cu zong hin zumtu hna nih kan ral ding hi Pathian chiti thuhmi hna hi tongh phung a si lo. Maw? Tawhciar hnawh phung si lo ti le soisel phung si lo ti hi kan fian ding ah ka duh. Le Bawipa thimmi chiti thuhmi hna cung i vuivai tawhciar le ṭhatlonak tuah hi Bawipa nih a duh bak kan duh lo. Israel mi hna nih hin an tlolh le cucaah cun Israel mi hna kha laksawng in thesaram ah million pahnih le cheu hrawnghrang mu a buak tlak in scholarship ning ah kha vialte lak ah khan Israel ram chung in a chuakmi vialte kha Egypt ram chung vialte kha thesaram ah an dihlak an thi. Moses hruaitu pumpak zong kha Pathian nawl a buar ve. Lungpi kha bia chim law ti chuak lai timi kha a thin Israel mi hna cung i a thin hun tuk lung khan lungpi kha a sawh le kha kha ti cu chuak ko. A duhmi cu tlamtlinter ko. Asinain Moses hmanh kha an hruaitu hmanh kha Pathian nih Israel ram Kanaan ram a phakter lo. Khakha si. Cun zumtu hna ralring ngaingai kan hau. Pathian bia ning in kar kan hlan i kan nun lo ding hi a ṭihnung tuk ne. Moses zong Nebo tlang in Israel ram cu a cuanh lawng cuan i a lut lo. Khe Egypt ram chung in a chuakmi ah Joshua le Caleb lawnglawng kha Kanaan ram an lut ti kha fiang tein Bible nih kan cawnpiak. Le tlawhciar vuivainak le innpuannak nih hin thluachuah a phih. Pumpak family Khrihfabu zongah kan ralring ding si kan thluachuah a pit. Pathian he i pehtlaihnak le hawikomhnak zorter. Cun kan family ah, kan society ah, kan Khrihfabu zongah dawtnak a zorter i zumtu hna nun zongah thlarau lei ah hi bantuk i thinlung put le ruahnak kan neih tikah thlarau lei ṭhanchonak um loin ṭumchuknak lawngte kan tong tawn ti kha van langhter ka duh. Cun a pathumnak cu idolatry in ti le kha siasal biaknak. Nini mi tampi hna nih hin siasal bia he kan si lo ti zong kan i ti men hnga. Pathian nih siasal biak hi a huat tuk. Exodus a ngan pakul hme paruk ah khan a timi cu pa pa Exodus a ngan palung kha pa hnih 20 khan a chimmi cu keimah pin Pathian dang nan bia lai lo. Keimah sermi thil lo in siasal bia ser in nan bia lai lo tiah a ti. Le cucun Pathian in siasal biak hi a huat tuk ti zong kha a chim. Kei cu na chuak Pathian ka si ti le cucun siasal a biami hna cungah na chuah zia kha Baibal ah hmun tampi kan hmuh. Le Israel mi hna zong hi siasal an biak ruang le Pathian dang an biak ruang khan voi tampi Pathian a hlawt hna i hnu chit hna i sal an tang harsatnak phunphun rawhralnak an phan ti zong kha kan hmuh lai. Cun tini ne nang le keimah kei zong nih hin siasal kan bia lo ti zong kan ti men hnga. Ni ne kan siasal hi hakkauhnak he Baibal nih siasal biak a si ti i hakkauhnak lawng hmanh si lo Pathian nang kan duh deuhmi le kan tlaihchan deuhmi le priority kan pek deuhmi hna le kan upat kan ṭihzah deuhmi hna paohpaoh kan siasal si. Sui maw ngun maw chawva maw un baya fimthiamnak maw hngalhnak maw ti bantuk minung i kan neihmi tete zong hi Pathian nakin hi usa pek deuh le Pathian nakin hi prioritize tuah deuh hna Pathian na duh lo. Mah Pathian lawnglawng kha pakhatnak ah chiah i a hmai ka han zumh awk tlak tein kar kan hlan ding i a kan duhmi kan si. Cun palinak ah adultery and sexual immorality a ti le hihi a biapi taktakmi si. Number 25 pakua kan rel tikah khan Shittim le Moab fanu Shittim ah khan Moab fanu hna pawl ah khan Israel pa pawl kha hlawn hlang. Cu lawng hmanh si loin Israel mi pa pakhat na khan Midian minu kha thlam chung a luhpi le sualpi khakha Bawipa nih khan a thinghung tuk te caah cun sexual immorality timi mu nu le pa sualnak nan tuah hrimhrim la lo ti kha Bawipa nih khan nawlbia pekmi hna si. Khakha pumsan va tuah kha chim lo nin pa nupi kha na mit thi hlah lo ti cu khakha Moses nawlbia chung hrimhrim dakaw pumsan tuah hmanh si loin thinlung mit i va suaisammi innpa nupi duhnak hmanh kha Moses law nih hin nawlbia nih hin khuin a piu lo ti kha fiang tein kan hmuh. Le Israel mipi nih mipa mipa pa hna nih hi bantukin thil sual an tuah tikin Bawipa thinhung tuk le minung thong 24 Bawipa nih a thah hna ti kha fiang tein Bible nih kan cawnpiak. Le cucaah cun hi sexual immorality timi kong he pehtlai in Paul zong nih Korin kuat khat ngan paruk a hme 18 ah khan warning in kan pek. Sualnak dang nu cun mi hi a pum kha a hnorsuang lo sinain nu le pa sualnak a tuahmi cu amah pum cung hrimhrim ah sualnak a tuah tiah a ti. Le cucun ralring ngai ngai si. A bik in mino hna nih hin kan ralrin ding cu hi thil hi titsa duhnak in nu le pa sual palhnak hna hi ṭhat lonak kan ca chiatsernak a ti zong kha hngal in Pathian ṭihzah bu tein kan nunnak hi kan hman ding a biapi taktak mi si le Paul zong nih hin nan pum cu thianghlau biakinn a si tiah a ti. Amah nih an cawkmi hna Pathian fa Pathian sunparnak ding caah hmang u tiah a ti. Le cun Jesuh zong nih khan khakha nawlbia kha a van nolh ṭhan i Matthai 5:27 khan nu le pa sual duhnak thinlung kha nan nei lai lo. Nan zoh i minu pakhat mi fanu ma minu nan thinlung in nan zoh cun nan thinlung in nan sual cang a ti le khakha sual ah Bible nih a chiah ti zong kha kan hngalh i Bawipa hmaika hin amah duhning kar kan hlan i biapi taktak mi si. Le cu ca cun Bawipa he aa pehtlaimi, Bawipa he a nungṭimi, Thlarau Thianghlim in um cencilmi le hruaimi kan si ding hi biapi taktak mi si. Le cu ca cun zumtu hna ralrin ding thil tampi a kan pekmi lakah Paul nih kan Rom pariat a hme pakhat ah pahnih ah kan nun ding ding kan cawnpiakmi cu hi zong hi kan Lai Bible khan si lon King James Version i ṭialmi ahcun cucaah atu ka rel cang bantuk cucaah atu cu Khrih Jesuh chungah a um i tisa duh ning in silon thlarau duh ning in a nungmi hna caah cun sual phawt awk um ti lo. Khrih chung i ummi thlarau phung nih thlarau phung nih cun sualnak le sualnak le thihnak phung chung in kan luatter ti bantukin Khrih Jesuh chungah um cangmi Pathian fale nih hin titsa duhning le titsa phung in kar hlang ti loin thlarau phung in kar kan hlan i sual le thihnak phung chungin luatnak kan hmu i amah lunglawmhtertu le amah lungtlintertu kan sinak hnga ding caah Bawipa nih kan dihlak caah chuahnak kan pek piak ko seh. Ka lawm.